Yella isem-is, ur tesɛim ara s tmaziɣt. Lḥaǧa ur texdimeḍ ara keččini, akken i s-tsemmaḍ, kemmel-as akken. Lḥaǧa ad txedmeḍ keččini, semmi-yas akken i tt-txedmeḍ. Tḥusseḍ tameqqunt n leḥcic, nekkni ur ḥic ad nexdem. Tameqqunt kečč i d-iḥewcen, tesɛa. Akka dam. Mi ma iḥewc-itt wayeḍ akken i t-ihwa, ad d-yuɣal. Ad d-yili kullec. Akini d tikerkas, neɣ akini d taqucciḍt, neɣ Neɣ akini d tafdiɛt. Eh oui. Ilaq lxewwa ara ɣ-d-iǧǧen akken, lxewwa i yerruṭar din ur d-ssuffuɣen ara. Mačči d nekkni. Nekkni d netbeɛ-iken, netbeɛ kunwi. Acu qqareɣ a Muḥ, la faute-nwen. Ah, d la faute-iw. Kunwi ɣ-ǧǧan din. Nesɛa ara lɛilm s wacu ara nexdem lmaɛun. Ayɣer wiyaḍ xedmen? Azaglu. Aya widak tufam-t-id déjà, mačči kunwi i t-ixedmen. Eh, non, d keččini neɣ d baba-k. Neɣ d baba-s n baba-k. Yemma. Mamek i t-xedmen Iṛumyen? Taqabact, afus tqabact. Afus uqabac. Wagi d Iṛumyen, ukan. Akken ucci d Iṛumyen, ucci d. Ih, safi wacu txedmem? Safi wacu txedmem kunwi? Aqabac-agi n ubuyu, ubuyu n uqamum. Nekkni ma d akken ucci d Iṛumyen. Asmi wen-txedmem taberwiṭ, twehmem. Dublin-t-id ɣef ayen nxedem nekkni. Dub. Kul iselm xedmen aqabac. Bu yiwen yiles, nutni xedmen double. Sin yilsawen, uɣalen rnan wayeḍ tlata. Tlata wacciwen. Yeɛni tessuriḍ kra? Keččini waqila tewweḍ ɣer zéro, ur teẓriḍ ara iman-ik ma tewweḍ neɣ xaṭi, wala d lɛilm. Ih, meɛna wwḍen ulin s l'avion. Imi win akken yewwḍen yeẓra iman-is ma yewweḍ neɣ yewwiḍ ara, pas de l'avion, l'avion ulac ar deffir, l'avion. Amek ulac? Ah, non. Awa, tella ɛeddan. Xaṭi. La fusée s-qqaren. Ah, da. La ccan-agi-nni akka ileḥḥun akka ɣer tasa, uma qqaren Tiziri. Ha? La ccan-agi-nni i d-yettkippin akk le monde entier. Tɛum qqaren Tiziri. Ass-agi. Aha. Tiziri, Tiziri weḥd-s tella ccan. Mbeɛd d acu s way tettkrucin ar Tziri, krucin s lebraq, krucin s wigi d-isseɣlayen aggur. Yak seknen-ten-id mi rsen. Ih! D widak akken i d-isseɣlayen aggur, d lefraq-nni yettilin mi ara yili ugeffur, ma terɛed akken. Lkura-nni n lefraq akked lkura-yagi-nni n trisiti, usiɣ-t-id igan. Mi ffɣen i wagu. Anda ttemlilin lkura igenni, Sidi Ṛebbi yak tagini, ixdem lɛilm, ad awen-ten-ttemlilin. Tidak ay yettemliliyen, iruḥ ar Tziri. Meɛna ffɣen i wagu. Ur tettkunṭari ara d zik ẓran. Oh, wala Muḥ, nutni-agi. Oh, ẓer keččini. Seknen-ten-id dali. Ur tessinem ara daymi. Tamusni i ken-ixuṣṣen. Ixuṣṣen-iken diplôme. Ak d ahder i d-hedren, d asli s-nesli akka-gini. Mačči akken ara k-d-yehder. Ha? I tella. Ur tabaɛ ara akken i k-d-yehder, ḥker amek tetteddu ddunit. Kečči la tḥekkreḍ ar igenni, netta ak-iḥekker ar la pesanteur des terres. Kečči la tḥekkreḍ ar igenni. Acḥal i teṭṭfen i lesma, netta ak-iruḥ ar la pesanteur, ar lqern n 9, ar lqern n 8, ar lqern n 7, ak-id-iṭṭef, ya ur teẓriḍ ara. Ih. Win umi qqaren diplôme. Tarix. Mačči ar igenni i ttḥekkiren nutni. Ah, wa nutni ula la pesanteur. Ula igenni wwḍen. À la pesanteur, à la pesanteur. Alors, tkumaṣa ddunit zza. Après, ikrasi-tt-id wa. Après, yemmut ar da, wagi yerna ar da, wa d remplacé da, tleḥḥu. Mi ufan-d mačči ɛecra lqaɛa i yellan. Ah, qqareɣ ur teḥkam mačči ar igenni. Aniwer teḥkam? Teḥkam ar diplôme, la pesanteur. La, sirem-d ussan-agi, llant waḥed 10 tinat am tagi lqaɛa. Mais wacu acu ttɛacen deg-s? Atan nniɣ-ak yerna ur teẓriḍ ara, atan i kurwa pa, alors, ay sekren di tilifizyu. Aha, xaṭi, xaṭi, Rebbi, a xali Muḥ. Yella walbeɛḍ ay yellan. Yerna kurwa pa. Xaṭi, mačči d amennuɣ. Qqareɣ acu yesdukkulen lecɣal-agi n lesma. Akken wigi, lkura n lɛin, d ayen as, d lkura n lebraq, lkura-agi ixdem lɛin. Mačči d Nniɣ-as ur ttamen ara. Nniɣ-as ur ttamen ara. Ixdem-itt lɛin, ṣḥab la diplôme. Tinna n lebraq ixdem-itt Sidi Rebbi u lmalayek. Mbeɛd ttbrancin. Ulac lɛibad dinna gar-asen. Gar lebraq-nni n lkura akked lebraq-nni igenni, ulac lɛibad dinna gar-asen. Ulac, ulac gar-asen lebraq. Ulac gar-asen. Lqaran, lɛibad dinna pa. Ixdem-it, win i t-ixedmen waqila 5 neɣ 6 leqrun n wagmu. Walakin iṭurx-it ass-a, imlal-it d widak n lebraq, mi ur tt-yeḥdir ara. Lecɣal i s-ḥedren, ur tt-yeḥdir ara. Ulac, temmut. Anɛam. Am netta i yefhem a Dda Muḥend.